Cris, N kre aproveitaba já ki bu sta fala di pesoas go nu nu falaba go di pesoas ki stevi na orijen di di grupu desdi desdi inísiu. Yeah. Fundadoris, digamos assim. I sima nu flaba la na inísiu, la na Oreka, li na Palmareju, nu ta enkontraba sexta-fera, sábadu, alvês dumingu tanbê pa rilaxa. Nton sénpri nu ta falaba óras i óras i óras di di filmi. Éra mi, Nunu, Nelu i tinha otus pesoas tanbê, má es dja es é ka éra ton di kel mundu ma nos. Má nu ta konviveba tudu la, múzika tanbê. Izatamenti, Ka éra sô izatamenti. sô di sinéma, bu ta ntende? Mas éra más, na inísiu éra más di múzika Éra prontu. más di múzika, ya, ya. Nton i nakéla nu fla, nau, nton kel ténpu ki kumesa ta ten grupus, pamodi antis N lenbra ma antis éra tudu kuza website, website Ya. ku ku fóruns. Ku fórum. Nton grupu grupu dja ben da kel liberdadi, kalker algen ki bu ka meste ser un tékniku pa kria un site ô pa kria un fórum, Ya, kria ma bu bu ta kria un grupu, bu kumunidadi, pájina, ya. sin, bu ten bu kumunidadi. Facebook da-nu txeu, pa Nton, nu ser ingratu. ya, oji en dia são kódigu algen di, enfin. I nton na kel konversa i mi N ta fla klaru, N ka ta lenbra kenha ki fla nu sta kria grupu, Mi so tanbe, nen so sô N pa ta nos. so N ta lenbra ma mi N txega kaza ma N kria grupu. Dipôs N Exatamente. kumesa adisiona pesoas, ntende? I di la foi amizadis ti gósi, bu sabe? I Yeah. i i falandu nisu, i i kada kada un di nos nu tinha nos partikularidadi desdi inísiu. Nélio tinha se vizon, Nunu Nunu ten di sel, abo di bo, Di mi di la fika meu. ta sai própi segmentus dentu di grupu Sin, ki kada tinha más a ver ku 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 kada un. personalidadi di kada un. Sima Izatu. tizora di Nélio, nu ta txiga la. Sin, tizora é tizora tizora é é ora ki sta munti algen na grupu ki ka sa fai nada. Ya, nos nos grupu éra nos éra mutu bazófu dimás. Nos grupu ten ki ten engagement. Izatu. Algen ten ki. Grupu ka podia ser fantasma, sima es ta fla. Nton, nos sénpri nu ta djobeba algen ki sta la na grupu sô pa sta. Má tanbê éra diferenti, pamodi na altura nu ta nu ta fazeba partilha tanbê. Nu ta Sim, pamodi nu ta faze meetings, nu ta nu ta partilha filmi ku kunpanheru. É un éra ki streaming ka ka tinha. É kila ki N kre txiga. Un kuza tanbê ki é bon kuza, anos nunka nu foi, nu sabe ser un grupu di pa númerus. Sénpri nu preokupa ku ser un grupu di amigus. Mesmu algen ki Grupu sa. sénpri foi di poku algen, Poku pur algen. akazu. E ba ta Sénpri. omenta, má. Por más e omenta, ma sénpri nu tenta djobe. I dipôs nu sta fala no na kel altura ki é ka ki kel óra bu fla di xéti, ma é ka sô xéti. Internet i jeneralizason di internet tanbê, pamodi gósi kada kenha tene se net na kasa, se Netflix, Ya. ka ten kel nisisidadi. Pur izénplu, un bês nu ta fazeba enkontru di três en três mês na kaza di un di nos i nu tinha No, asvês ménus ténpu, ménus. pa. Nu Ménus tinha ténpu. nu tinha nos ritual. Tudu meeting tinha ki ser un filmi di teror. Nu ta skodje un filmi di teror, ta faze votason na grupu. Nu ta pô projetor, leba bebida, Dja foi na kumida. nha kaza, dja foi na kaza. Kaza Nelu, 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 kaza Nelu éra tipu i la ki éra kuartel jeneral. Pamodi la ki nu ta faze más txeu. Dja foi na kaza Lena. Nton, i na kel altura, kel isensia di sta djuntu, fala di filmi, troka. I leba ku disku, pasa horas ta kopia, kel la da kel Yeah. danu kel Kes kel disku ku kel problema, kel mau yeah. kontaktu, imajina ta pasa 100 giga, kuza ta da problema. I dipôs sempri sempri ten kes tudu grupu ten kes figura. Tanbe bu ta atxa kes portátil ku i odja ma oji en dia bu ta ten problema ku atxa Braku na portátil. Kel vez tinha tipo um portátil tinha 6 boka USB Yeah, ka ta basta ligaba, ka tinha koza. um disku. Ka tinha aquele aqueles programa que é USB, aquele com cópia que ta copiava E, mais rápido. e super cópia. Super cópia. Tinha yeah. super cópia, tem mais um também. Terra cópia. Terra cópia. Terra cópia. Então foi tudo aquele tempo, anos dourados, quando falamos, né? Exato. Não tem txeu Like- foto pa prova. Não tem, não tem, não tem fazer um slideshow de kes É, foto o antigo grupo de kes está lá, meeting. está Grupo lá. está lá, não tá A mim, mapa. a mim perdi aquele user, perdi aquele user que cria grupo. Que, yeah, que era. Não saí do grupo, É teve, de- teve que me teve que dar tá na porra, você entende? Mas que é esse. O Fazimó e Steve Jobs. Claro. com o iPhone. Steve Com, Jobs com o com a- iPhone não, com a com, Apple. com a Apple. Steve Jobs. Então, e aquela, Popcorn, um grupo de amigos, interesse comum era cinema e, e música e outras coisas. No, no levar para digital, sempre numa antiga mesma essência. Yeah. De lá, de lá, não deixa que eu fala agora de universo Popcorn, mas que brevemente. Yeah, Que de, daquele- de modo que expande, digamos assim. Uh, bom, mini espera assim, antes de qualquer coisa, canto no flava, Ah, sim. canto no flava de apoio. A minha primeira alguém que dá apoio ali, ah, ok? Ka si nada, so mintira. Ten tene mutu mas apoiu pa tras, ma N sa ta fla on on camera. I kel-li kes li sa ta ben ser, bu pode fla, nos nos i Maskoti. Nos maskoti di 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 hosts. Bode abri bo. N ta spera ma ningen ka ta xinti siumis. Bode Pode abri bo. Grandi mumentu. Asi pamo anti N kumesa fala, pamo N ta fala txeu, si N ben boka kumesa fika-m seku. Txega li mo. Xa, xa, xa. Ami kel-li ki nin ka sa, kel-li di sel. Di bo ten li bo ka ten. É pa mexi. Oji é so pa agu, bon, é so agu ki mi ten. Ma bon, kel-li txa N dexa li sin. Epa, koza Ma bazikamenti kes li é é primeru oferta pa pa popcast. I ken ki ken ken ki sa ta ben ser nos konvidadu ka meste fadiga pamodi nu ta nu sa nu ta ben ranja tanbe pa es. Ta ben ranja un brindi. Nu ta ben ranja ses kopu so pa konvidadu. Nu ta ba ta ten kopus spesial, nu ta ba ta parse ma ki ki kes li é pa é pa hosts. Kes li é pa hosts. Ah, Então pessoal, poi é. Nu merese, nu merese pa Exatamente. Fora. Si Jota ta fla ma nu ka merese pamodi nu dura ki kumesa. Jota, né? Jota ta, ta, Jota. Jota é un di kes algen ki propi nu ten ki ben konvida-l. Exatamente. Si kre a distánsia. El ten un opinion interesanti. Pessoal, kel-li dja kredu. Poi tra kaxa. Mas ó, fala. Espetáculo. Kel, ma kel-li ten ki fika mo, mo un xalera. Bu ka tene go bu kopu. Ku Agora tempu go. El ta obriga ranja un kopu di Star Wars go pa pode kombina ku el. Ku tempu go Ese N kopinhu. tene munti kuza na kel mesa li, siros. Exato, Ami exato. N tene go la, N tene, N tene munti action Ah, figures. mi, mi, pa ken, oia li, gosi li, kuze ki N sa ta ben falaba era di mo ki universu popcorn spandi. I un di kes kuza di popcorn ki spandi ki N kria foi kel Popcorn Geek Store. Ki N ta Ah. bendeba tudu merchandise ki tinha. Cristiano foi primeru negosi rabidanti di popcorn. Primeru rabidanti di popcorn di prati. Ya, minis, i popcorn naturalmenti ki ó ku ta djunta munti algen ku mesmus gostu ta ta kaba pa sai txeu konbersu asves ki ki é ka di mesmu asuntu ki ki intenson di grupu bazikamenti. Nton fika ta ten txeu konbersu asves prinsipalmenti kumesa era ku comics i ku game. Game, ya. Naturalmenti sima sima sinema fika ta ta faze txeu adaptasons di filmi baziadu na jogu Na ou jogu, filmis ya. baziadu na comics. Nton fika ta ten txeu di kes konversa paralelu. Nos komu nu nu staba na uma di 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 sprimenta i di di tenta manti orden na grupu tanbe. Nton senpri nu tinha kel hashtag off topic. Sim, pamodi Pamodi ó ki senpri ten ki un un asu algun asuntu asuntu ki é ki fora di sinema, nu tinha ki si poba hashtag bu ta off topic si pa é nu pa fala. djuda So go ki até off topic porque ke senpri ki hashtag kumesa ta take Yeah, off. ta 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 ten algun inpaktu Bu bu ta pode fla. piskizaba pa bu ta klika ta ben tudu kes. Nton, tipu, so ku ki off topic kumesa ta ser txeu tanbe. Fika mas txeu ki Pamodi, topic. pamodi kuzê? Ó ku poi off topic, bu fala di game, bu poi off topic, bu fala di anime, bu poi off topic, bu fala di comics, algun kuza ta kaba pa fika txeu off topic. Nton, ideia ben di kria grupus paralelu ki era so di kila. Ta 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 lenbra-m é Popcorn Books. Oia. Gualta é un di kes ki más ta mandaba boka, ta fla, N ta spera ma nhos sta na silénsiu pamodi nhos sta lé livru. Alguns grupu tinha más dinámika ki kes otu. Naturalmenti ki tudu grupu, na mumentu ki é kriadu, lógu na inísiu, sénpri ta ten kel más inpaktu. I bos. N ka sta lenbra si éra games ô kómiks i animason ki ben primeru, ma ki foi sugundu grupu di Popcorn. Ma N ten un vaga ideia ma é games. Pamodi en termus di kuantidadi di algen propi, E dipôs acho ki game, games. games ta abrange más. Yeah, nton sima nu ba ta kria grupus, nu kria grupus di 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 arti, di jogu, di livru, di animason komik, nu pô-l tudu na un. E dipôs más Ah, tardi. popcorn más famozu gogo ka ta fla. Más famozu la, e tive tempu di vida tanbe más kurtu kre. Jokes. Jokes, popcorn jokes. É si, Más minis. famozu pamodi, se. Popcorn Jokes era un grupu di komédia, Sabes. di meme, sabes. Sabes. E nton, tipu, la nu, nu, nos era un kuzinha menus restritu en relason a algen ki Membros. ta sta la. Sim. E, tipu, au mesmu tempu ki Popcorn séries ku filmi i, i. kria novus amizadi, Popcorn Jokes tanbe ben traze otus pesoas ki es un kuzinha ki foi tipo o e, e core, digamos assim, Sim, que vai membros de dinamiza, mas Yeah. a Tchano também é cansado de muito ano. Exato, de muito ano de que as outras. E basta trazer outros personagens, bu pode falar, que molda coisa que é o universo Popcorn também e que acaba para ser de que as, e principal membro de Popcorn Tours também. Como tinha Popcorn Tours tinha tinha ligação com Popcorn Jokes. Eu só te falava de jokes e facto uma hora que Explode. tinha alguém Tinha alguém. junta no mesmo grupo sempre tá tem atritos. E já não sabe, mas no mundo de piada, de comédia, etc., nem tudo alguém que te leva o humor de mesma forma. Vamos forma, exatamente. Então, aquela coisa lá acaba para trazer uns problemas que, na verdade, acaba para pôr o grupo ainda mais grande. E pôr o grupo ainda mais sai. Para morrer, e, como sempre, o problema dos outros não é o nosso problema. Então, a nós já sabe que as rixas que te tinha dentro do grupo. O ministro fazer o companheiro meme. Pô, a mim, lá quem fazia as Você não sabe. treino de Photoshop. Yeah, yeah. Antes de AI bem, pô, agora assim você vira Não facilitar. sabe, não sabe bom no meme. Poxa, mano, tá fazer cago é capaz de nada, Porque mas site- tinha uma criatividade de fazer meme. Não tinha uns membros que era, sinceramente, se era no Brasil, eles contrataram na tempo campanha. Cima aquela página de Dilma Bolada, que se contrata na tempo campanha. Só agora Contrata ou cumpra, Vai, whatever. né? Para ficar a fazer só meme, eu falo. Olha, e coisa que vamos falar pessoal, e para mais que tinha um, teve muitos segmentos dentro do grupo que era, tipo, zoeira com membros de grupo mesmo, sabe? Yeah, exatamente. Era Então, piadas pronto. internas. Para nós Yeah, era sabe para nós, mas Começa quem que fixe. entrar de novo, Só que, que não pronto. entender nada. Se uma Cristiano foi dentro do que terceira piada igual, começa também a parar o pessoal, começa a criar facção, Facção, pá. grupos dentro do grupo, dentro do grupo, tá entendendo? Já agora, Depois, quem que é está dentro do muito- grupo sabe, mas é quem que está fora do grupo cria muitos filhos de popcorn trocado que as desavenças. Né? Filhos você tá a fazer. Filhos não está falando, Ah, grupos outros que grupos. cria. Ah, que ele cria, é quem queria chegar Yeah. também. Mas outro grupo, para além de criar grupo dentro do grupo, nasce outro grupo para morrer, que esse grupo dentro do grupo. Yeah. Sabe entender? Paradoxo. Yeah, mas cada vez faz sentido. Então, e, só para nós hoje é uma, às vezes, um pequeno som de um grupo de alguém que resolve criar uma coisa e até que acaba para tomar uma dimensão. Yeah. E, por exemplo, como o próprio com séries que filmaram, nós meninos de menino de ouro, que sempre Yeah. não te cuida, não quer deixar chegar naquele ponto lá. Sim, não estará corte sério.